Herðu, já, ég ákveð að setjast niður inn í Þorlásöld með Baldri Þór Ragnarssyni sem er búin að vera að þjálfa Þórsson undanfarið og ég ákveð að setja þetta vital upp svona núna nenni ekki að halda á símanum, þetta er ekki athyglisíki í mér Baldur, þú trúir því alveg það ekki? Já, jú. Þetta er bara þægilega svona og afslappað og ég ætla að datt í huga að hitta hann aðeins og spjalla með hann Baldur, hann bara númer 1, 2 og 3, þú ert úr Þorlásöldinni ekki, fættur hér upp? Ég er náttúrulega búið hér alla æfi fyrir utan hálft ár sem ég var í Reykjavík og spilaði fyrir Inga Þór í KR og annars hef ég alltaf verið hér. Já, alveg rétt, Ingi Þór myndist á það einmitt um daginn, eitthvað stæra sig á því en, ok. Og náttúrulega spilaði hérna náttúrulega þá upp basically alla yngri flokka og allan þinn er meistaraflokks fyrir hér, eða ekki? Jú, ég spilaði hérna upp í hérna níunda flokk, þá spilaði fyrir KR í 4 ár í yngri flokkum og keyrði á milli, hann faðir minn keyrði mig á milli allan tímann og hefur alltaf stutt mikið við mig í þessum málum, þannig að það var svona 4 ár sem fór í það og hérna síðan kom ég aftur hingað og hef spilað með meistaraflokk síðan. Hver er ástæðin fyrir þú fókst í KR, bara metnaður, viltu hæra level bara? Já, ég bara hérna átti marga góða vini, þú veist, liðið var mjög gott í mínum aldri og hérna við unnum titla þarna mörg ár í röð og það var bara skemmtileg lífsreynsla. Og svona alltaf spilaðaru með Þór, bara heimaliðinu, öllum þínum meistaraflokki? Já, við spilaðum hérna í fyrstu deildinni og svo kemur Benni Guðm hérna og þá förum við beint upp og förum svo úrslit árið eftir og svo heldur þetta bara áfram og við erum enn í efstdeild í dag. Ég man einmitt eftir því þegar ég fóruð í úrslit á móti Grindavík, skemmtilegt. Já. Ok, veitum, þú byrjaðir þjálfara fyrirlega, hvað var stungur þú byrjaðir að raun að þjálfa þá bara krakka á svo liðis? Sko, ég hef nú verið að gera það síðan ég verið svona 18 ára gamall sem ég byrjaði að þjálfa yngri flokkum hérna, þannig að ég hef búin að vera að gera það töluvert síðan. Ég tók mér einhverjar pásur og einbeitt á að spila einhver árin en er svona búin að vera þjálfa hérna síðan, sko. Hvenær byrjaðir? Þú byrjaðir á aðstoðar hjá Benna, er það ekki? Sko, ég var aldrei aðstoðar hjá Benna en hins vegar unnum við náttúrulega mjög mikið saman. Þannig að þú varst bara að spila þá? Já, ég var spilari og fyrirliði en auðvitað náttúrulega gaf hann mér stórt hlutverk og hérna kenndi mér margt og við eyddum miklum tíma saman að hérna skoða erlenda leikmenn. Það var, við sátum saman og nörduðust í því klukkutímunum saman. Þannig að þú fékkst ágæti skóla og svona með hvernig alltaf fyrsta tíðanbilið gekk alltaf hjá þér í þeim geranum, þá svona fylgdistu greinlega vel með. Já, hann kenndi mér allt sem ég kann í þeim málum okay. Og það hefur hjálpað mér klálega þegar ég byrjaði að vinna þessi mál sjálfur. Hvernig hættirðu svo að spila? Sko, ég hætti síðan, Einar Árni tekur við og þá var ég aðstoðþjálfari. Ég spila fyrsta árið hjá Einar Árna. Sem aðstoðþjálfari, spilandi aðstoðþjálfari, ok. Og síðan var ég svona eitthvað að spila og þjálfa árið það, en svona, ég fann bara að ég vildi bara fara að þjálfa, sko. Það var eiginlega svona, sko, þegar að Finnur og Arna Guðjóns taka mig inn í 20 ára liðið, hérna, fyrir áður en það var, þá tókuðu mig inn bara til að sjá uppbytun og eitthvað svona, en það, eftir það, þá vissi ég að, þú veist, þetta er það sem ég vildi gera. Og á hvað aldrei eftir þú hættir að spila? Við þurfum að fara að reikna. Nei, ég held að sé bara 4 ár síðan eða eitthvað, þannig að ég verið svona 26 ára, 25, 6. Það myndur einhvern veginn að flokkast undir að vera fáránlegu tími til þess að hætta að spila, er ekki menn þá að byrja að toppa? Jú. Hvað, var meiðslega, eða hvað, varstu bara ekki nógu góður eða? Ég var bara ekki nógu góður, sko. Það er bara þannig. Þannig að ég er betri þjálfari en leikmaður. Okay. Það ég bara, og mér fannst líka bara gaman að þjálfa, þú veist, mér fannst það bara skemmtilegra, vildi setja meira tíma í það, fann ég bara, þú veist, hafði ákveðna hæfileika í því og vildi bara byrja strax að einbeita mér að því og ég sé ekkit eftir, þú veist, ég saknaði þess ekkit að spila körfu, sko. Hvað, þannig að þín er svona lærifeður í þessu, þá er svo Benni, Einar,
Já. Finnur, Arnar, hvað myndirðu segja þú sért búin að taka svona frá hverjum og einum þeirra, geturðu nefnt einhvað svona sérstætt sem þú tókst frá hverjum og einum? Já, ég náttúrulega tek eitthvað frá þeim öllum, sko, þú veist, náttúrulega hérna Einarotni náttúrulega setja mig bara strax í risastórt hlutverk, sko, þar sem ég að sjá bara mikið af hlutum hérna öll þrjú árin sem að hann að þjálfa hér, þannig að hann hjálpaði mér náttúrulega bara mjög mikið og náttúrulega bara mjög góð persóna og góður í mannlegum samskiptum og bara þægilegt að vinna með honum og síðan sko Arnar og Finnur eru svolítið svona bak við tjöldin sko þeir náttúrulega þar, ég bara tala svakalega mikið við þá sko og eins og bara með vídeovinnu og svona þú veist þá hefur Arnar bara kennt mér eiginlega allt sem ég kann og hérna og við tölum mjög mikið saman og hann hefur alveg hjálpað mér gríðalega mikið sem er mjög eða þú veist sem segir kannski líka bara svolítið sko þjálfarana hérna á landinu sko þú veist ef maður vill vera góður og að spyrja á spurninga þú veist og þeir finna þú vilt þetta virkilega þá hjálpa þeir bara sko mm-hmm. Þú veist ég hef aldrei unnið neitt með honum þannig en samt sko hjálpa mér ógeðslega mikið sko og hún náttúrulega búin að vera með Finn svo lengi í landsliðunum og hann náttúrulega bara ef ég hef spurningu þá svara hann því og náttúrulega búin að kenna mér helling og síðan er þetta náttúrulega bara alveg sama hvert þú leitar sko, þú veist, þeir bara vilja hjálpa þér, þú veist, Friðrik Ingi Krek, skilur bara Já, þetta Krek lítið honum mjög líka Já, þú veist, Ísrael Martin bara, þú veist, nefndu það bara Þetta er bara svona samfélag og menn bara hjálpa svo sem að bara, þú veist, ef að þú kemur virkilega, þú veist að borðinu og vilt læra af mm-hmm. mönnum, þá, veist, þá vilja þér kenna þér sko. Okay. Og hérna þannig að ég bara bránaður með þá þú veist alla, þú veist það er bara margir sem hafa hjálpað mér og þú veist, svo má náttúrulega ekki gleyma Inga Þór sem ég spilaði með fyrir í mörg ár skilur og það er bara sama þar, þú veist mm-hmm. það eru bara allir þjálfarnir tilbúin að hjálpa þér ef að þú sýnir mikinn áhuga og virkilega kemur að borðinu til þess að læra meira, þú veist þú ert aldrei að fara að vera með þetta 100% Nei. Og það eru allir sem hafa eitthvað til þess að kenna þess eitthvað fram að færa, já, hægt að læra eitthvað öllum. Hver eru þínir helstu styrkleikar sem þjálfari, geturðu pinpoint á það? Já, ég náttúrulega læriði hérna, styrta þjálfarinn í Keili og læriði enga þjálfarann fyrst og hjá Helga Jónasi og hérna fleiri góðum mönnum og svo fór ég styrta þjálfarann og náttúrulega kem inn í þetta sem styrta þjálfari, fyrst og fremst og byrja þannig, já. Og síðan náttúrulega bara eitt gríðarlega miklum tíma í það að kynna mér styrtaralum fyrir körfaltamenn og hérna og þannig kem ég inn í þetta og svo náttúrulega bara eigði ég gríðarlegum tíma í það að læra, þú veist, skátingvinnuna og undirbúningsvinnuna og bara þjálfinnuna yfir höfuð, bara taktík og stjórna álagi æfinga og setja upp æfingar og allt þetta og þar náttúrulega kom allir körfaltaþjálfararnir inn með sína þekkingu sem að ég hef tekið til mín og bara er þakkláttur fyrir og allir koma með eitthvað gott að borðinu og hérna ég er náttúrulega bara vel það út sem mér finnst best til þess að móta sjálfa mig sko. Móta sjálfa, já, nákvæmlega einhverju veikleikar? Það er náttúrulega bara pottitt einhverju veikleikar Já, eitthvað sem þú veist og allar að fara að vinna í já, þú veist. Sko, máli er að þegar ég tek við sem hérna þannig að þetta er náttúrulega sko hreyfingin og þetta er þjálfun körfbolta og svo er það hugafarið sem er næst í þessu og ég hérna þegar ég eiginlega sem meistaraflokksþjálfari þá hef ég eiginlega bara ekki neina hugmynd sem sagt mental approachið mm-hmm. á íþróttamenn og bara yfir höfuð sko ég hef ekkert unnið neitt með neinum íþróttasálfræðingum eða neitt í þá áttina þannig að leið og ég vissi að ég væri að fara að taka við þessu hérna, þá ég hef verið í prógrami hjá hérna hann heit Brian Kane og ég byrjaði í prógrami hjá honum og þetta er íþróttarsálfræðingur svona mental skill coach í Bandaríkjunum og ég byrjaði bara í one-on-one tímum þar þú veist bara í gegnum netið og byrjaði bara að koma með mindsetið inn í körfuna bara eitthvað sem maður hafði enga þekking á og það var svona mín fyrsta tilraun á seinasta ári síðan var maður að vinna fyrir hans Tyler Pasek og hérna hann kom hingað í tvær vikur og var hjá mér í tvær vikur núna í lok tímabilsins
og þá byrjaði maður svona að fá enn stærri mynd á þetta og bara hausinn skipti svo miklu máli í þessu Jafnvel öllu máli segja sumir Já, og hérna og síðan var ég náttúrulega hjá honum núna í tvær vikur bara að læra ennþá meira og, og hann mun koma til mig síðan á á krókin líka þegar ég mæti þangað og, og hérna þannig að þetta svona það sem að ég að vinna í núna að verða ennþá betri í komið ágætis þekkingu en þarf að bæta mig þar Já. En þá skulum við færa tali til stólana þú minnist á þá, það var nú svona nett svona fjaðra, ef ekki að kalla það nett svona fjaðra fók hérna í Þorlákshöfn alltaf stödd í Þorlákshöfn í sólinni, alltaf svona veður hérna í Þorlákshöfn Já, þetta bara svipaði og í Grindavík Já, það alltaf bara sól hérna í Þorlákshöfn En eins og ég segi, það svona kom auðvitað dóldi bara flatt upp á sennilega flesta, menn ég held að þú væri bara fastur hérna og það kom bréf frá já, stjórn Þórs og það er nú einmitt þín móðir, formaður menn af hvað hann, færið þannig þá að fara í mat til hennar til þess? Já, hérna það náttúrulega, þú veist, auðvitað komið þetta á óvart og hérna náttúrulega bara mikið af góðu fólki hérna, sem ég hef unnið lengi með og hérna og maður náttúrulega búin að vera bara all in hérna í níu ár í meistaraflokknum og öllu í sambandi við hann og þetta var náttúrulega bara mikið sjokk fyrir marga hérna, og það náttúrulega bara alls konar tilfinningar sem eru involved og hérna og alls kísu þetta sögu sem fari í gang hvernig æxlast þetta þannig sé að þeir að þú bara færi til þeirra basically þannig við tölum bara Já, ég meina þeir náttúrulega bara hérna hafa samband og þú veist og þaðan bara leiðir málið sko ég náttúrulega var auðvitað miskildi ég aðeins minn samning og það náttúrulega bara eins og það þannig að margir náttúrulega ósátti með mig út af því síðan hérna, miskildi samningin það oft þessi gluggi á milli þú helst að væri þannig og þannig byrja boltinn semst að rúla já. Þannig að ég semst að síðan bara sest ég niður með því fólki sem ég þekki hérna í Þorlákshöfn og við bara komumst að niðurstöðu í þessum málum og náði alveg að skilja vonandi alveg sátt Já, ég meina þú færði að fara í mat ánfram til mömmu Já, og hérna auðvitað, þú veist, eru ekkert allir alveg sáttir en hérna, ég náttúrulega bara þú veist, ég tek þessa ákvörðun bara þú veist, fyrir sjálfa mig mér bara, þú veist, hér hef ég verið alla ævi og hérna og mér einfaldlega bara langaði að pröfu eitthvað nýtt ég bara hef ákveðin markmið í hérna sem þjálfari og mér langar að komast erlendis einhver tíman í mínu ferli og veit að það verður hark ég hef búið hér í Þorlákshöfn alla ævi get labbað inn í mat til mömmu minnar og pappa hvenær sem ég vil og hérna þekki allt þannig þetta er dóldið að fara og svona útfyrir þægindar rammann kannski já og ég sjálf og sér þá þarf ég að fara út fyrir þægindarammann og prufa bara eitthvað annað læra af öðru fólki og hérna setja upp annað system á öðrum stað því að ef þú ætlar að vinna sem þjálfari hérna bara til lífstíðar þá þú ert aldrei að fara að vera á sama staðnum til æviloka þannig að þú þarft náttúrulega að æfa þig í því að setja upp nýtt prógram á nýjum stað og hvernig þú kemur inn og þetta er bara þekking sem að ég hef ekki og reynsla sem ég þarf að mynda mér og hvenar tíminn er réttur veit engin en ég bara ákvað það að þetta væri tímapunkturinn allavega núna Já, ég vildi bara stökkva á þetta og hérna prufa bara algjörlega nýjan hlut Og þú ert væntalega að fara í öðruvísu umhverfi heldur en kannski hérna ég lefum hún að gera ráð fyrir að markmið eitthvað Þórsara fyrir þetta tímabil hafi nú ekkert endilega verið að alla vinna titilin en sú er krafan hjá Söðakróki í Skagafirðinum gerir ég ráð fyrir, menna verður það ekki dóldið spennandi? Jú, það er náttúrulega bara mjög spennandi og ég sjálfur sér sko ég ætla bara að koma með mína hugmyndafræði inn í þetta að hérna þú þarft að sinna ákveðnum þáttnum til þess að ná árangri og ég vil kenna leikmönnum meira í hugafari, næringu og bara hugsa sjálfan sig og svo bara sjá hreyfinguna frá A til Ö bara vera með
morgunæfingar og kvöldæfingar, sjá liftingarnar, að vera bara með mjög svona þétt umhverfi í kringum liðið, það sem að menn vinna til þess að ná árangri, vinna til þess að ná árangri, ekki bara ætlast til þess að hún komi, af því að deildin er bara mjög sterk núna og ég meina það náttúrulega bara breytingar á erlendu leikmönnum sem að það breytir deildinni helling, þú veist, núna þetta bara mjög mörg lið sem að koma að borðinu með sterka hópa og þannig þú þarft að gera ennþá meira heldur en hin liðin til þess að ná framar en þau og hérna, það eitthvað sem við ætlum að gera Erlendi leikmenn, þú mynd minnast á það Hver þín svona skoðun á þessum fjölda sem komin inn í deildina? Ég bara, mjög bara fínt eins og þetta bara opið fyrir Evrópu menn og hérna og einn kanna og þetta náttúrulega bara ákveðin þú þarft að setja tíma í þetta til þess að finna leikmenn og það náttúrulega þú náttúrulega lærið það að benna þannig að já ég náttúrulega þú veist kann eitthvað í það, þú veist það náttúrulega bara eins og annað þú veist því meiri tíma sem þú setur í það og kynnir hlutina meira því meiri líkur eru að fáir leikmenn sem eru góðir og ég meina það bara fullt af leikmenn sem komu inn sem að bara hækka levelið helling á æfingjum og á deildinni þannig að bara svo til dæmis þú veist, Jaka Brodnik sem kom hérna sem að er kannski hitt mest svona sem sérst ekki eins mikið til en er bara þú veist, góður í svo mörgum þáttum leiksins bara vörn, sókn og staðsetningar og er bara kann svo mikið í körfu þú veist, er búin að spila á háu lefili og þegar við fáum svona leikmanninn og eins líka bara Litán sem var í Keflavík, þú veist, svipuð típa leikmanni og náttúrulega finninn í stjörninni þú veist, þegar við fáum svona leikmanninn í deildina þá náttúrulega verður að bæta þig í kringu þá Já og hvernig þá planið? Við erum hérna ennþá í sem stólasett, hvernig gerir ráð fyrir að flytja snorður og hef ég undirbúning? Sko, ég er í landslíksklukka sem sagt hálfan ágúst, þannig að ég mæti þarna 23. ágúst og þá byrjum við bara. Þá bara fyrir allt og fullt. Já. Þannig að markmiði fyrir tímabilið, allir titlar í Skagafjörðinn? Það náttúrulega að vinna meira heldur en hin liðin og við viljum náttúrulega liðið búið að vera í topparótu þannig að við viljum vera þar áfram. Já. Það er ekki að hafa bara okkar hérna í sólinni í Þorlákshöfn? Já. Flottir, takk fyrir spjallið. Takk.